Fāriʻi roa mai na tātou i tō tātou taote, mātau maitaʻi tātou Charles Tetaria, nā roto i te rāveʻa o te tahua natirara. Taote, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, tāʻu uiraʻa mātāmua nō roto mai i tō tāua nūnaʻa, nā hea teie mau faʻanahoraʻa nō te parau te hiʻopoʻaraʻa, e nā vai mau na e rave i taua mau hiʻopoʻaraʻa ra? E parau nā te taote noa e rave i teie mau hiʻopoʻaraʻa, e ʻia hinaʻaro ʻoe, ʻia haere mai te taote, nei i te mea, i te mau tāpaʻo maʻi, tā ʻoe e faʻaʻite i te taote, i reira rātou e haere mai ai. ʻAita e rahi ia te taʻata e hiʻopoʻahia nei i te tino o tō tāua nei fenua, nō te aha, e aha te tumu, taote? Nō te mea, ʻaita e rahi tā tātou mau rāveʻa hiʻopoʻa i teie tirotiro, pēnei aʻe paha terā aniraʻa e anihia atu i te fenua Tinitō, e rahi mai ia, e taui paha ia te hiʻopoʻaraʻa i tō tātou mau taʻata maʻi, te mau mahana i mua. ʻUa tonohia atu te hōʻē manureva nō te tiʻi i te mauhaʻa faʻaora taʻata i Taina. ʻUa ʻite ānei ʻoe, e hia mau hiʻopoʻaraʻa e ʻāfaʻihia mai iō tātou nei, nō te neheneheraʻa e hiʻopoʻa i tō tāua nūnaʻa? Tāʻu i faʻaroʻo, nei faʻaroʻo, tāʻu nei faʻaroʻo, ʻua roaʻahia paha te faito 10,000. Mea nei terā hoʻi te faito, mea ʻōhie roa ia nō te hiʻopoʻa i tō tātou mau maʻi, mea ʻōhie atoʻa ia te ʻohipa taote, e fifi atoʻa, e topa atoʻa i tō tātou fifi i terā maʻi. E uiraʻa hopeʻa, taote, e ora teie maʻi? E ora, e ora teie maʻi, mau feiā maʻi ʻenahia rātou te fifi ra. Tā tātou ia i terā, te rahiraʻa e faʻaruʻe ra i te fenua Farāni, te fenua Itāria, terā mau fenua, mau taʻata paʻari, e terā hoʻi mau taʻata ʻua maʻi ʻenahia. Nō reira, terā e ʻōhie roa, mea faʻahou e faʻaea noa i te fare, e tiʻa atu ʻia topa teie maʻi, ʻia iti roa, ʻia tātou ʻōpua atu nō te haere i rāpae. Māuruuru maitaʻi, taote, nō te mau haʻapāpūraʻa nā ʻoe, tiʻaturi maitaʻi tāua, tē haʻapaʻo maitaʻi nei tāua i teie nei mau faʻaheporaʻa. Māuruuru maitaʻi.